Nos presensia aki awe tardi ta pa nos konmemorá un echo ku ningun di nos lo deseá pa ripití. E echo ku a kousa asina tantu daño no solamente material, sino inmaterial tambe i ku a devastá asina hopi bida humano. E ta echo ku ta asina kruel ku solamente dor di konmemor'é nos por evitá ku e por ripití su mes. I nos konosé komo e Segunda Guera Mundial ku a terminá 78 aña pasá. Komo parti di Reino Hulandes nos tambe, apesar di ta leu for di Europa, pero nos tambe a sinti su konsekuensianan hopi di serka i p'esei tambe nos ta para ketu n'e fecha importante aki pa nos reflehá, pa meditá i pa rekonosé e sakrifisionan ku a wòrdu hasí pa nos por biba awe na pas i den libertat. I e libertat aki ta impliká ku nos por disidí nos propio destino. E ta impliká ku nos por disidí riba nos mes sin miedu di reperkushon ku tin biaha por ta asta fatal i ku bo ta paga ku bo bida. E ta e libertat di por skohe sin un arma poní na bo kabes òf ku otro ta disidí pa bo kiko mester hasi òf kiko bo no por hasi. I pa Aruba, e fecha di dieseis di febrüari 1942 ta importante pasobra na e momento ei Aruba a wòrdu konfrontá direktamente ku e Segunda Guera Mundial. Supmarinonan aleman a hasi nan promé atake ku e torpedo riba Aruba. I nos tur a yega di wak e potrèt di e torpedo riba e beach ku no a eksplotá. E torpedo aki despues por sierto ora hasi intento pa desmantel'é a eksplotá i algun militar a pèrdè nan bida. Nos konosé e barko Pedernales ku a wòrdu destruí pa torpedo aleman, e barko Oranjestad tambe a wòrdu destruí pa torpedo i a sink den nos awanan di mas o ménos 70 meter di profundidat. E dos tankeronan aki tabata britániko. Di Pedernales, ocho marinero a fayesé i Oranjestad 15. Na Eagle Beach un torpedo a alkansá e barko Arkansas i esaki a sink parsialmente. Danki Dios no tabata tin fayesido. Alemania tabata interesá den ataká Aruba pasobra Aruba tabata e kas n'e momento ei pa dos di refinerianan prinsipal na mundo, Lago Oil and Transport Company i Arend Petroleum Maatschappij. Aruba tabata produsí entre otro kombustible pa e avionnan di aliadonan. I a kaba na yüli di 1940 tabatin tropanan di Fransia ku despues a wòrdu relevá pa tropanan ingles i eskoses pa protehá Aruba. Nos bestuurskantoor originalmente a wòrdu konstruí komo alohamentu pa ofisialnan. Despues a bin mas dependance ku tabata pa e supofisialnan. Edifisionan aki tur a haya otro funshon den nos bida diario awendia. Nan a wòrdu konvertí den teatro, restorant, bodeganan pa almasená produkto i e sentro di gobernashon na Aruba. I kasi nos tur konosé un persona, sea direktamente òf indirektamente, ku tabata tin algu di aber ku e Segunda Guera Mundial. Nos tin e honor di por a konosé algun di e personanan aki tambe. Nan ta personanan ku mi ta sigur, basá riba nan karakter, lo no duda pa hasi e mesun sakrifisio si esei wòrdu rekerí di nan. Nan ta personanan fuerte, balente i nos ta deseá di tin nan ku nos pa hopi tempu mas. E personanan aki ta e parti bibu di nos historia. I nos ta konsiente ku na otro parti di mundu na e momentunan aki tin situashonnan di guera aktivo ku ta kostando bidanan innesesariamente. I laga nos pensa riba e personanan ku ta sufri e trastornonan di e gueranan aki den nos orashonnan. Nos debe di gratitut na tur esnan, tur e personanan ku a hasi e último sakrifisio pa awe nos por tin e bida ku nos tin, ta inmenso. Nos nunka lo por paga nan pa esei. E preis ta inkalkulable i alabes impagable i nos ta balorá i nos mester sa di sigui balorá esaki pa semper. I e konmemorashon di awe ta un gesto hopi chikitu den bista di nan sakrifisio. I p'esei nos mester tene e rekuerdo di nan sakrifisio semper haltu i konmemor'é kada bes di nobo ku un kurason humilde. Masha danki.